berikut ini cara menghapus aplikasi di HP Samsung. Di sini menggunakan Samsung Galaxy J5 Pro, untuk itu kalian tinggal sesuaikan saja. Untuk menghapus aplikasi ada 3 cara yang saya ketahui, jadi langsung saja berikut ini. Cara pertama, dari menu aplikasi ini, kalian tekan lama pada aplikasinya, baru kalian pilih hapus instalasi ini. Kemudian kalian pilih OK untuk menghapusnya. Cara kedua seperti ini, kalian buka dulu aplikasinya. Nah, lalu kalian pilih tombol reset app yang ada di sudut kiri bawah. Nah, seperti ini kalian tekan lama pada kata barcode atau nama aplikasinya. Ada ikon i muncul, pilih di sini. Nah, di sini kalian pilih hapus instalan, lalu pilih OK. Cara lain seperti ini, kalian masuk saja ke pengaturan bawaan HP kalian. Kalian pilih aplikasi, cari aplikasi yang kalian hapus. Misalnya ini, pilih hapus instalasi, pilih OK. Jadi sudah terhapus. Jadi itu saja, silakan kalian coba sendiri ketiga cara tersebut. Semoga informasi ini bermanfaat.